Ya, lokudlisa lokwechibuku, ya, kudlisa lokwechibuku. Ichibuku ingichaza ngoba bathi mawudzakiwe ubona ngathi uyajola. Ya, mawudzakiwe ubona ngathi ujayiva necheri, vele ubona ngathi unecheri, ubona ngathi bakuganile. So mina ngithi nathani ichibuku, manifuna kujola nathi ichibuku dzakwe, utawubona ngathi uyajola. Akusekugcineni. Ya, hey, kwayishaya kwaMateyu le ngoma, kwaMateyu Bhoza. And ngivile bathi le chibuku uma uyinatha mase udzakiwe nawe uneda ukuyinatha nje uthi yeah, uma uthi uyayinatha nje uthi yeah. Sokuthi nawe musi uma ngingaba netshwala bathi lo tshwala ngumanyora gogo. Yeah, ngathi sengiyabona umuntu uma asadzakiwe so uhamba uthi hayi gogo, hayi gogo. Ya, udzakiwe lo muntu, udzakwe ngileli gama ukuthi la kahle kahle bekanatha manyora gogo. Hey, bathi akunwaya gogo, bathi akunwaya gogo, hamba umemeta indlela yonke. Hayi, ichibuku kusekugcineni. Hi, akusekugcineni. Ya, mawufuna kujola nje uchela yakhe ingakubhampisa, nathi ichibuku, udzakwa ubona ngathi vele uchibuku gogo. Ya, he gogo. Ichibuku.